Patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: Pweidahn doken silasil oh kopwurupwurdohn irail akan mehn FSM ong wehin FSM. Keriau, doken silasil nan wehin Pohnpei. Kesiluh, kasarawien Police Academy. Kapahieu, iren masanlahng en wehin Pohnpei. Rohng sang paliker wehin Pohnpei. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan alehdier ehu rohng me sang FSM PIO me kasalehda ni August 24, 2021, ele 57% en irail aramas en FSM kan me patohwan aleier oh kanekelahr doken silasil en COVID-19. Wehin FSM patohwan tungoalenki winien silasil riau, ehu iei Moderna vaccine oh ehu Johnson and Johnson. Oh rahnwet wehin FSM pil patohwan songosong en ale ehu winien silasil me iei Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine me wiawihda oh patohwan kamanamanlahr sang palien US Food and Drugs Administration, US FDA, oh pahn patohwan doadoahk ong irail seri kan me patopato nanpwungen sampah 22 oh 17. Nin duwen dahme sansal me winien silasil en Moderna oh Johnson and Johnson me wie doadoahk rahnwet pil sohte keper oh patohwan doadoahk ansou karuwaru, ahpw government en FSM patohwan kasik winien silasil riau wet en pil patohwan ale kamanaman sang US Food and Drug Administration ansou mwadang. Wehin Kusai sang ni kaweid en oh apwal en palien US Centers for Disease Control, USDA, patohwan tapiadahr doadoahngki winien silasil wet ong irail seri kan en wehin Kusai, ahpw mehlel irail seri kan me patopato nan sounpar 12 oh 17. National Government en FSM pahn song en wia uwen kang koaros en kak apwalih ong irail seri sounpar 12 oh 17 en kak iang ale sawas en winien silasil wet nan wihk me pahn wadedo kan ong wehin Iap, wehin Chuuk, oh wehin Pohnpei. Nan report wet, kasalehda me 57% me wehwehki aramas 33,400 me wia aramas laud en wehin FSM me patohwan kanekelahr doken silasil en COVID-19, me 5,287 me patohwan aleier arail tungoal keieun doken silasil en COVID-19, oh patohwan awiawi keriaun doken silasil en COVID-19. Nin duwen dahme sansal me nan wehin Iap aramas me patohwan kanekelahr arail tungoal doken silasil en COVID-19 patopato ni 77%, wehin Chuuk 50.5%, wehin Pohnpei 56.8%, oh wehin Kusai 67.2%. Koasoandi kan koaros me wiawi ong kopwurupwurdohn irail aramas akan en FSM ong nan wehin FSM duduwehte kopwurupwurdohn irail tohn wehin Iap 18 sang wehin Palau patohwan wiawiher ni August 18, 2021. Irail pwukat koaros patohwan ale arail tungoal doken silasil en COVID-19, oh pil patohwan ale arail tungoal kosou de test, oh nan kosou de test pwukat sohte me tungoalenki mahsen COVID-19 de negative. Oh ansou me irail pil peidiong wehin Iap, irail pil patohwan ale arail tungoal quarantine oh pil patohwan ale test de kosou en COVID-19. Ehu repatriation de kopwurupwurdohn irail tohn wehin Iap ong wehin Iap sang US Territory en Guam, koasoandi en wiawi ni August 29, 2021. Repatriation de kopwurupwurdohn tohn wehin Kusai 2 ong wehin Kusai sang US Territory en Guam patohwan wiawiher ni August 23, 2021, oh irail aramas riau wet patohwan kanekelahr arail tungoal doken silasil pil patohwan ale arail tungoal koasoi de test oh sohte me tungoal en kumwahs en COVID-19, oh pil patohlong nan wasahn quarantine nan wehin Guam mwohn arail pil patohwan peidi nan wehin Kusai. Pil patohwan ale arail tungoal koasoi de test nan wehin Kusai, patohlong nan wasahn quarantine en wehin Kusai. De kapwurpwurdohn irail tohn wehin Pohnpei wenehk duwemen sang US Territory en Guam ni August 26 en pahr 2021, met uhdahn koasoandi en wiawi ni August 23, ahpw met sohte pweida sang ni koasoandi kan ong wiepen doadoahk nanpwungen national oh state ong wiepen kapwurpwurdohn irail aramas akan, iei me kahrehda ekis kapwandala wet ah patohwan wiawi. Oh ehu kapwurpwurdohn irail akan mehn Pohnpei pil pahn patohwan wiawi ni September 16, 2021. FSM National Government saikinte kak kasalehda iahd wehin Chuuk pahn kak en kapwurehda irail aramas akan en wehin Chuuk ni arail tungoal wehi, iei wehin Chuuk. Keriau en sapwellimatail rong, pali me kin patohwan apwalih doken silasil en kapinsaleh de soumwahu COVID-19 men patohwan sakarahki wehi me irail akan me kakehr iang ketki doken silasil en kapinsaleh de soumwahu COVID-19 sang sounpar 18 patohda, oh en pil patohwan sansal me irail akan me liseian sohte kak iang ketki de patohwan ale doken silasil wet. Doken silasil en kapinsaleh de soumwahu COVID-19 wet kin patohda Public Health, pelipelien mwohn wini en Pohnpei oh ni dispensary en Kolonia. Palien Public Health kin patohwan ritida kuloak 8 nimenseng lel kuloak 5 ni soutik sang Niehd lel Nialem, koaros me men iang ketki de patohwan doken silasil en kapinsaleh de soumwahu COVID-19 wet pahn anahne audehda doaropwe mwohn doke pahn patohda. Doken silasil en kapinsaleh de soumwahu COVID-19 wet kin wiawi ni peh, en pil patohwan sansal me rahnwet kitail sapwellimaniki winien silasil riau, ehu Moderna vaccine oh ehu Johnson and Johnson. Ong Moderna vaccine kin patohda pak riau nan arain rahn 28 nanpwungo, oh Johnson and Johnson kin patohda pak ehute. Sang ni kaweid en palien US Centers for Disease Control, winien silasil en kapinsaleh de soumwahu COVID-19 sohte kapar oh apwal parparahro, patopato ni percent 94.1. Nan report patohda sang palien Pohnpei State Vaccine Administration leledo ni August 30, 2021, irail aramas en Pohnpei kan me ketkier de patohwanehr doken silasil en kapinsaleh de soumwahu COVID-19 en Moderna keieun dok de primary dose, irail aramas 14,704 me patopato ni percent 71. Keriaun dok de second dose, irail aramas 8,875 me patopato ni percent 43, oh irail akan me ketin de patohwan kanekelahr doken silasil en Johnson and Johnson oh Moderna, irail aramas 12,024 me patopato ni percent 58. Rahnwet Pohnpei ketin sapwellimaniki winien Moderna 3,661 oh Johnson and Johnson 745. Siluh en sapwellimatail rongen rahnwet, ni August 27 en pahr 2021 kuloak 10 nimenseng, kasarawien kasapwil en Police Academy ehu patohwan wiawi ni gym en Kolonia ong irail police officers riakan duwemen sang national government, Pohnpei State, Kusai State, local police en ehuehu wehi kan en Pohnpei. Ehu program me pil patohwan iang patohng kasarawi wet iei kasarawi ong irail seri kan me iang towehda program en junior police. Program wet e wia program kapw ehu ong irail seri kan me iang towehda elementary school kan en Pohnpei, oh program wet patohwan apwal pahn Kampahn Education oh Kampah en Public Safety en Pohnpei. Nin duwen dahme sansal me pwihn en junior police pahieu me iang towehda kasarawi en kasapwil wet, oh pwihn kan iei riau sang wehin Kiti, ehu sang wehin Madolenihmw, oh ehu sang Weisakos. Nan kasarawi wet sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, Honorable Reed P. Oliver, me patohwan wia sakaradahn kaweid, oh nan sakaradahn kaweid wet, Kepina patohwan wia tungoal kaping kalahngan ong irail peneinei kan me tungoalenki seri kan me iang towehda program en junior police wet. Oh pil patohwan doula wia tungoal kaping kalahngan ong irail police siliakan duwemen wet, pwehki arail kak kanekehla arail tungoal pwukoa doadoahk en Police Academy wet, oh patohwan kaweidki irail pwukat koaros me doadoahk kin patohwan pweida ma mie utuht en sawaspene kan pahn mie. Kepina pil doula oh kaweidki irail police kan me ire siluh me kin patohwan wia kapwaipen doadoahk me iei pwukoa, mehlel oh wahu. Nan program en kasarawi wet pil mie patohdahn award de pweida pil patohwan wiawi ong Commander Award iei Winster Edgar sang DPS, Valedictorian Award iei Thomas Charlie sang Kosrae State DPS, oh Salutatorian iei Travis Rudolph sang Pohnpei State DPS. Kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei iren masanlahng en Pohnpei. Uh ngalangal pahn patopato ni piht 1.8 kuloak 11, minit 41 nimenseng. Uh loal pahn patopato ni piht 3.1 kuloak 8, minit 47 mwurin souwas. Rahnwet ahng pahn patopato palimese ni nat 5 lel 10, ilok likin paina pahn patopato ni piht 4 lel 5, pahn depwekin, oh pahn kak mie keteu mwurin souwas, oh pahn kak mie ngilen nansapwe. Niepeng ahng pahn patopato seli ni nat 5 lel 10, ilok likin paina pahn patopato ni piht 3 lel 4, pahn depwekin oh pahn mie mwaramwarahken keteu ekei ansou. Welnomwnomw ren aio patopato ni degree 91, welnomwnomw ren rahnwet patopato ni degree 75. Uwen sosohngen keteu me mweredi nan irair en awa 24 patopato ni inches 0.02, oh uwen sosohngen keteu me mweredi nan sounpwong wet patopato ni inches 9.27. Pohnpei pahn rasehng ketipin kuloak 6 minit 35 ni soutik, oh pahn pwurehng salong ketipin kuloak 6 minit 20 nimenseng lakapw. Maing ko, iei met akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.